ĩvikĩĩe na ũtethya amanyĩw'a. Ĩla ũnũkwasya ũu nũseo amanye kana syana ila syana kũlea ũkwata bursaries isu, mbingĩ nĩsyĩthaa itengemete bursaries sya counties. Kana kũte, syana ila itonya kũlea kũthi sukulu syana ata nĩ syana mbingĩ mũno ila itonya kwĩtha kũthĩna. Na ikalea ũsoma, na yu twĩsa kwĩtha tũkenda kũseũvya nthĩ nĩ kwananga nthĩ. Nyakago Kemba e sincere na honest. Aĩlĩte kwĩtha kana no wosainĩa bursaries syonthe tũvĩtũkasya. Syonthe kuma 2014 no wavĩtũkasya bursary. Ona twaendie further, taseũvya bursary fund. Ĩla ĩ fund nĩyo ĩtũmĩkaa kũnengane bursaries isu na county assemblies syonthe syĩ 47 Kenya. Aĩlĩte kwĩtha aandĩkie circular ĩsu, aĩtye next year tikekĩa budget ya bursaries, at least ĩtha i make sense. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũtongoi wa kyama kya Vibrant Democratic Party, VDP, Hezron Awiti, nĩwamĩkũlya silikalĩ nene kumĩla nesa na kũkitana na syĩko sya amũika kũkwatwa na kwaa kwa nzĩa itekũeleeka. Awiti nũkũweta kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũkitana na syĩko ii itanekinyĩa na kũsukumĩa ene nthĩ mambĩĩsya kwosya matambya ma kũtwaĩĩsya maandamano na ala matonya kwananga mũuo wa nthĩ ya Kenya. Awiti yu nũkũweta kana kyama kĩĩ kya VDP nĩkĩvanĩĩte kwambĩĩsya ĩseso ya kũandĩkĩthya amemba eũ konanĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya, nĩ kana kũmanenga amũika na ene nthĩ ĩvuso ya myanya ya kũalyũla maũndũ ma ũtongoi nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa 2027. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũtongoi wa kyama kĩĩ kya VDP Hezron Awiti na ũla waĩ mũyumbe wa Nyali nĩwaweta kana yu silikalĩ nĩyaĩlĩte ĩkĩe ũkunĩkĩli wa kwĩana kũatĩanĩa na ĩtambya yĩĩ ya kũmekĩa amũika mbĩnĩ kana kwaa kwa nzĩa itakũeleeka, vala ũkũweta kana yu silikalĩ nĩyaĩlĩte ĩyumĩlye na kũelesya mwene nthĩ kĩĩ kyendee. Lakini also viongozi, hii mambo vijana kuchukuliwa, wewe umeongea, hata kama umetusi, si wa vijana waanze kupotea. Hujui kijana ameshikwa ama ameuliwa, na hakuna mtu yoyote ambaye hajafafanua hii vijana wanapelekwa wapi. Wanaenda, wamepotea, wanaenda kwa Al-Qaeda, ama wamepotea, wameuliwa. Lazima serikali, particularly executive governments, lazima tuambie wananchi, vijana hawa wameenda Somalia kwa vita, wameenda Tanzania kwa vita, ama wameuliwa. Nũkũweta kana yu kwa kĩlungu kĩasa, ene nthĩ nĩmaendee na kũlalamĩkĩa ĩtambya yĩĩ ya syana syoo kwaa kwa nzĩa itakũeleeka. Eweta kana yu silikalĩ ndyaĩlĩte kũvũthĩĩsya kĩĩ nĩkwĩthĩwa ene nthĩ nĩmatonya osa ĩtambya ya kũsyokea maandamano. Hilo ni swali nyeti sana, kwa sababu tunachagua serikali kuleta amani na kuchunga mali na maisha yetu. Na sasa karibu miezi mitatu tunaongea tu, lakini hatuoni majibu. Tuko na president, anasikia wananchi wanaongea. Wajua, wakikaa kimya, hawa wananchi hawa hawa watatoka nje. Watatoka nje kuangalia, watafute watu wao walienda wapi. Na hiyo nchi itakuwa si nchi. Sasa tunaomba wale ambao wamesimamia madaraka ya security agency, wasichukue kama ni kazi ya utoto. Ni kazi ni muhimu sana, hata wao wana watoto wao. O na wĩ o vo, mũtongoi ũũ nĩwakũlya amũika kumana na mĩtuo ya kũtũmĩa mĩtandao kumanga ndongoi, ĩndĩ matũmĩe nzĩa ila syaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana nĩmavikya maũnung'unĩsyo moo nĩ kana mavikĩĩe kũthĩnĩkĩwa. Lakini tumeona mambo inazidi, ama unga inazidi maji, ama maji inazidi unga tangu election. Kitu ya kwanza, naomba vijana, naomba vijana kwa heshima zaidi. Ile nchi ambayo imekomaa, lazima tuache matusi kwa mababa zetu. Hiyo tuache, hiyo sio tabia mzuri. Ya pili, tuache kutukana viongozi vyovyote ambao wamechaguliwa, kwa sababu ni viongozi. Mũtongoi ũũ yu nĩwaweta kana kyama kĩĩ kya VDP nĩkĩvanĩte kũambĩĩsya ĩseso ya kũmaandĩkĩthya amemba eũ kyamanĩ kĩĩ, na mũno mũno amũika na ala waweta kana mena ĩvuso yaĩlu ya kũalyũlya maũndũ ma kĩũtongoi vaa Kenya. VDP wata launch recruitment countrywide kuhusu habari ya youth, women na elder. VDP wata launch the program ya kuona kwamba katika uchumi yetu ambayo imelala, tunaweza kucooperate wale wadhamini ama Wakenya waanze kuangalia kwamba nchi ikianguka, hatuna haja kulaumu serikali kuu. Ni jukumu yetu sisi wenyewe kuangalia kwamba uchumi ya nchi iko chini ya wananchi, sio chini ya serikali. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩyanenga alimũ 28 ma ECD mavalũa no kenda kusũsya myanya ya alimũ ala manatiie wĩa mwakanĩ mũthelu. Ũũ nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo kaũntĩnĩ ĩsu, Elizabeth Muli, kavindanĩ kala ĩkomanĩte na alimũ asu kũmathuthya ũndũ maĩlĩtwe nĩ kũthũkũma. Caleb Kyalo na maũvoo. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩwe kĩmanyĩsyonĩ kya MIVEC vaa Wote, kĩtongoew'e nĩ minista maũndũnĩ ma kĩsomo Elizabeth Muli, alimũ eũ 28 ma imanyĩsyo sya syana, kana ECDE, nĩmalika wĩw'anonĩ wa kũandĩkwa kwa kũtũa, kana permanent and pensionable, na kwosa myanya ya alimũ ala manaendie ritaya. Kwĩanana na minista Elizabeth, nĩ kana alimũ ma ECD nĩmo kĩtuĩ kĩnene kya kwĩany'a syana nesa, na kĩtuminĩ kĩu, ĩtambya yĩĩ yĩvanĩĩa kwaĩlya kĩsomo kya syana nini na kwĩkĩa mĩsingi mĩseo kwa syana ii, na vala ĩngĩ waweta kana ũthũkũmi wa alimũ aa wĩtha wĩ ungu wa ũlyaĩlya ũla waĩlĩte. Nĩtwĩsĩ kana His Excellency Governor witũ asukumĩte agenda ya kĩsomo mũveanĩ wa early childhood na pillars itatũ. Nũkwenda kwaka ilasi nzeo, nũkwenda learners kana asomi maitũ wĩse kwĩthĩa nĩtwamadevelop nesa, na kĩla kĩnene kũdevelop human resource. Kwoou nĩ ĩtambya ĩnene ya governor kwĩsa kwĩthĩa alimũ ala maitũ manaritaie mwakanĩ wĩthela wa 2024, nĩtwamareplace mĩtũkĩ. Alimũ aa 28 nĩmatũmwa masukulu me kĩvathũkany'o kuma kaunti yitũ, ala manatiiwe mate na mwalimũ nũndũ mwalimũ ũsu nũnaritaie. Nĩtwĩsĩ kana nĩtwĩthĩawa na PP1 na PP2, na kĩla kĩlasi nĩkyaĩle kwĩthĩa kĩ na mwalimũ. Kwoou silikalĩnĩ ũũ wĩ na waoni wa kwĩsa kwĩthĩa twĩ na human resource ĩanĩe, nĩtũkũendeea o na matambya asu, na ũtethya kwĩthĩa nĩtwakunĩkĩla masukulu ala me na syana mbingĩ mũno ta Unoa, Emali, na masukulu angĩ katika kaunti me na syana mbee wa 100 kwambata, wĩse kwĩthĩa nĩtwambĩĩa ĩvuso yĩu ya kũete o mwalimũ wa kelĩ. Amwe ma alimũ ala makwata ĩvuso yĩĩ makĩelesya kana nĩ ĩtambya ĩnene nthĩnĩ wa savalĩ yoo ya ũthũkũmi ta alimũ ma syana, makĩtũngĩa mũvea silikalĩ wa kaunti kwondũ wa ĩvuso yĩĩ. Myaka 22, nũndũ nambĩlĩilye kũsomethya kuma 2003 kũvika kũkũvika ũmũnthĩ. Na nyie nĩngũshukuru ngavana nũndũ wa kwĩtha nĩngwatie chance kĩĩ ĩtina wa kwĩka interview mbingĩ, na by the end of it all nesa o kwĩthwa natoma ũsecure chance kĩĩ. Kĩla nyie ndona kũneena, na nenda kũkũlya ngavana witũ amanye kana kũya nthĩnĩ wa centers, ilasi syĩthaa silĩ PP1, PP2, na kwĩ alimũ pia twĩ namo vu, ona angĩ overaged, ũkesa kwĩthĩa mũndũ ũsu ambĩa ũsomethya tene, ndaĩsa ũkwata wĩa na e vu. Kwoou nĩtwa request ngavana witũ, o ũndũ ũtwĩkie, wĩthĩe no walilikana ala angĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩsonga na mbee, atandĩthya sokonĩ wa Marikiti Matuu Yatta kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩmalasimĩka kũtwaĩĩsya ũmbano wa mĩtũkĩ me mũamba na MCA o vaa na nzama ya soko ĩsu kumana na wongeleku wa syĩko sya ũng'ei sokonĩ ũyũ, vala atandĩthya aingĩ methĩĩtwe mayasya malĩ yoo kĩko kya mĩtũkĩ kĩitwaĩw'a ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Atandĩthya aya metũla mũtĩ asungi ala masungaa vaa ũtukũ kumana na ũng'ei ũyũ kwa kĩla meũwetwa ta matonya kwĩtha me mũamba na ũng'ei ũyũ. MCA Billy Ndawa nĩwamenda atandĩthya aya kwĩkĩa mĩtalatala ya kũsunga malĩ yoo na mayĩĩkĩĩthya nĩmakũna livoti sya ũng'ei nthĩnĩ wa kĩsese kya volisi. Ben Mũsaũ na maũvoo. Kumana na wongeleku wa ũng'ei sokonĩ wa Marikiti Matuu Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ, atandĩthya vaa nĩmalasimĩka kũtwaĩĩsya ũmbano wa mĩtũkĩ me mũamba na MCA wa vaa, o vamwe na nzama ya soko ũyũ, nĩ kana kũmantha ũsũngĩo, na vala atandĩthya aingĩ methĩĩtwe mayasya malĩ yoo, ũng'ei wa oyu mĩtũkĩ ũitwaĩw'a ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Mheshimiwa, twang'ewa matukũ kenda twokĩla kwakya ku twethĩa itũng'ewe. Nũndũ ũla ang'eetwe mũtũi wakwa. Ithyĩ ta Asami, itwetie mũnene witũ Mugo aũke kũsisya ũndũ vekie ata. Kyũndũ yĩilye yu, ona kĩkamandĩka vaa no kyae. Ũivĩtĩla vaa watchman. Wasisya vaaya mbee. Na nũngĩ nũndũ ĩsu waneenea mũnene ya Trent nũkũka. Ĩsu no tũkĩle. Ĩsu no tũkĩle ĩsu. Kana mwona ata ene soko? Ĩsu tũkĩle. Ĩno ya mwako tũkaneenea wa kana tu. Aya. Syĩndũ ila inooyiwe nũndũ nĩtũnatavaw'a nitonya kumĩla. Syo nĩsyaĩle kumĩla. Atandĩthya aya metũla mũtĩ asungi ala masungaa vaa masaanĩ ma ũtukũ kumana na ũng'ei ũyũ, kwa kĩla meweta ta matonya kwĩtha me mũamba na syĩko ithi sya ũng'ei. Kwa hapo, na hiyo siku nilikuja usiku. Watchman wa Ndiki akaniambia, "Moko, acha kushinda ukitafuta mwizi huko chini. Ule anamwibia ni mtu mko naye wapi? Ni ule mumeandika." Ndivyo aliniambia. Na akaniambia, "Wacha kushinda ukisumbuka." Nikapatia ule mzee kibarua. Ule, nikamwambia, "Nataka unitafutie ule mtu anakujanga kuingia hapa usiku." Tũmbanw'e ũndũ twamanaw'a tene tũkewa mũkasungĩawa nũ. Nye watchman ũsu ndineena ndeũkĩa nĩnamũmanyie oyu, ndinatwĩe nĩmwĩsĩ, ona tũnavĩtũkanĩa vaa. So katĩ ka Mũko na o nzama ĩla yendaa ĩkosa ma watchman, nye nĩ o Mũsami, nũndũ nye ndiĩsaa mana mayandĩkwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Yu tũke tũtotavw'a ĩ, watchman nũũ, kana nzama ĩmanye. Watchman tũ members syonthe syĩthe syĩsĩ, ũũ nĩwe wĩkaa ata? Nĩwe ũsungaa. Nũndũ mũndũ wa kũandĩkwa nũ mũndũ ũmwe kana elĩ kana atatũ. Vethaa thĩna, vokaa au vokie. Nũndũ asamia ũkamakũlya na members ii, watchman ũsu aandĩkiwe ndĩĩ? Manesio mũmanya ũyu kana watchman. Kana MCA wa Matuu Judas Mbilindawa nĩwaumanĩa ũng'ei ũyũ, kũu aimenda atandĩthya aya kwĩkĩa mĩtalatala ya kũsunga malĩ yoo, na mayĩĩkĩĩthya nĩmakũna livoti sya ũng'ei nthĩnĩ wa isese sya volisi nĩ kana kũtetheesya ũkunĩkĩli ĩla kweethĩwa na ũng'ei nĩ kana kũolanga syĩko ithi. Aingĩ o ũndũ mũvango, vango mũkotwĩa nĩ ũka. O ũtukũ mũndũ akoka atie kaa ũkimanie kyaũnĩ. E wĩanĩ, ti ũw'o? Na mũitinja na mũike mwonĩkie mũlevi ũyũnywe ũkokome vaa, syĩndũ syenyu syĩkĩata. Syũyũ. Kwoou make sure mũndũ ũla mũandĩka nĩ mũndũ wela, nĩ mũndũ upright. Na mũi make sure nĩ mwosa details syake. Embwa na kovi yake ya kĩvandĩ, embwa na simũ, na yu ũvoo ũsunga na katosi. Ũvoo ũsunga na katosi. Nĩtũekana naw'o. Nĩtũekana na kyaũ? Ĩla kwasungawa, andũ masungaa makwete mangi. Nota. Ti sawa? Kwasungawa makwete mangi na kyaũ? Nota, make sure watchman wenyu ena kĩla kĩmũtetheesya kũsiĩa syĩndũ syenyu ikeka ata? Ikosa. Ti ũw'o? Imavĩtĩlaa vaa, andũ nĩtũlikaa vaa, ndwende mũndũ wakwete tosi, vai kĩndũ kĩkũkwete. Andũ ĩmeũlea ũya. Eh? Mo asikalĩ masungaa na mavuti nĩkĩ? Nĩkĩ na ti ũw'o? Eh? Kĩkamba kũu kwitũ, watchman asungaa na kyaũ? Nota. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maũvoo asu make Ben Mũsaũ nĩmo motũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ nzeo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ nzeo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, Ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivu ĩngĩ nĩ kenda tũsonge na mbee. Mwaitũ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Anna Memba, ũla nĩ mũtandĩthya kuma sokonĩ wa Oldonyo Sabuk kũũye Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩwenda ngavana wa Masakũ Mũandu Wavinya Ndeti vamwe na mũvĩa wa kĩsomo kaũndĩnĩ ĩno kũtetheesya kũkwata ilovia syake ila ũtaĩte kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kana VTC kya Kĩtulunĩ kĩla kĩ Kyelenĩ. Mwaitũ aelesya kana ethĩĩtwe aitwaa lĩu kĩmanyĩsyonĩ kĩu ateo ene ĩkoani ũte mũĩva ya ilovia mbee wa silingi 800,000 kuma mwakanĩ wa 2019, na vayĩthaa mũvango mwaĩlu wa kũmũĩva. Ũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kĩĩ ungu wa manager Joram Ndunda ndũnetĩkĩla ona vanini kũneena na aandĩki ma maũvoo vala wooneka atia kana atia ĩkomano ya aandĩki ma maũvoo ovisinĩ kwake. Boni Mũtĩsya nũtũmbanĩsye maũvoo. Mwaitũ Anastasia aelesya kana ethĩĩtwe ainenge sukulu ũyũ lĩu matukũ kauta kana myaka kauta, na kuma mwakanĩ wa 2019 nĩwavalikile mathĩna na ilovia syake kũendeea na ũkwama na kwĩthwa isyĩva na mathĩna. Aelesya kana ũũngamĩi ũla waĩvo wa sukulu ũyũ nĩwamũthĩnĩkĩaa nesa, ateo oyu ũũngamĩi ũla wĩvo wĩthĩĩtwe ũimũthũkũma na kĩkono. Nĩkũnaa biashara soko wa Ndonyo Sabuk. Nĩtesaa cereals na indo ingĩ mbingĩ. Nĩna supplyie sukulu ĩno ya Kĩtulunĩ Polytechnic Vocational kuma mwaka wa 2019, ĩvinda ya COVID, na mooka mambĩĩa ũndĩva naĩ. Mwalimũ ũla waĩ vo manager eetawa Mbatha, na nĩwandĩvaa. Na ĩla Mbatha waendie anewa transfer, vaa vaetwe manager ũngĩ, ndandĩvaa kĩndũ. Ambĩa neteele ĩla Wavinya ũkanengana mbesa. Aendee ũweta kana mathĩna maingĩ maendee na ũmũsukuma ma kĩmĩkalĩle na kũmantha maelo ma masukulu, kwĩthwa ena amanyĩw'a kĩvathũkany'o endee na ũthĩnĩkĩa me masukulunĩ na wĩa wake ũendee na ũtheea. Na nĩna thĩna mwingĩ mũno, nũndũ nye nĩ single parent, na nĩna syana syĩ sukulu, nĩna syana ilĩ syĩ Ngara Girls, nĩna kana kamwe ke Mount Carmel, nĩna syana ilĩ syĩ Ravana, na ndi mũndũ ndetheeasya. Na ĩmokie makua lĩu wakwa, na woka waĩ wa syana, na nde kĩndũ ndĩvaa hadi wa leo. Nĩkyo nooka vaa nũkũneena nĩ andũ e mbesa syakwa. Ũthatu wake mũnene nĩ kwĩthĩwa ilovia syake ila nĩ 430,000 atanesa ikwata, na kwĩthĩwa syaĩ ĩũlũ wa ithi ateo anewa ilovia o nini, kĩndũ kĩla wawetaa ta kĩte na ũtheu na ũmĩlu mwingĩ, kĩtumi kya kwĩthĩwa aĩvawa na thĩna ũyũ. Nĩtaĩte 430,000. Nĩtaĩte 430,000 nĩsyo ndaĩte sukulu ĩno. Ooka andĩvaa material, out of ngili sinaĩ 495, anengaa 20,000, akanenga 30, akanenga 15. Ũkethĩa nyie mũĩvĩle ũsu nũnzinda, nũndũ isu nĩ mbesa syakwa, na wĩa wakwa ĩwasyokie nthĩ. Mũũngamĩi mũnene wa sukulu ũyũ kana maneja ũla wĩvo, Joram Ndunda, ndanetĩkĩla ũneena na andĩki ma maũvoo ateo akuthũka na kũmatia ovisinĩ ate na ndeto ona ĩmwe ya kũneena. Nĩenda Wavinya Ndeti amanye ndeto isu, na nĩenda nĩtetheew'e. Nĩenda amanye ndeto isu. Nĩenda nĩtetheew'e nũndũ sukulu nĩwaemie ũndĩva. Etha nĩmetĩkĩla kũndĩva, nĩnewe mbesa syakwa syonthe, nũndũ ndyokĩte vaa ũtethya. Twokĩte ũtethany'a na mambĩkya ĩtheka. Na mwalimũ wakwata nzĩa ambĩĩa ũiũa lĩu Tala, na ambĩkya ĩtheka ekosa lĩu wakwa, na alea ũndĩva. Kuma Kĩtulunĩ Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũyũmbe wa Homa Bay Town Peter Kaluma nĩwakathĩĩe ĩtambya ya President mweũ wa America Donald Trump kwĩkĩa mwolooto wa kana kũtheesya ũneenany'a wa kĩmĩvae nthĩ ĩsu. Kaluma eweta mwolooto nũtetheesya mũtalatala wake wa kũlũnga mĩsyĩ na kĩmĩvae ũla wĩthĩĩtwe ũikinyangĩwa nthĩ mbungenĩ nene nĩ mavinya kĩvathũkany'o wĩvo ũtongoi wa President ũla wĩnũkie Joe Biden, ũla waweta ũnasukumĩĩte vanene mĩtwaano ya andũ ma mĩvaĩ ĩmwe vala na kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa makoti kwa kũnengana maũtw'ĩo ma ũsengy'o mũno vaa Kenya. That Family Protection Bill had provisions similar to these very things contained in President Trump's executive order. And we all know, as the people of Kenya, efforts which have been made by those foreign powers to thwart the Family Protection Bill, which I proposed in Kenya, from being enacted into law. That bill has been kept in the store of the Social Protection Committee. It is the Democratic Party of the US under President Biden who sanctioned the enactment of that bill. And by the way, it was so firmly done, it reached a level nobody within the entire parliament would touch that bill. And I'm following on the foothold of the executive order now issued by the US government. I want to promise that two things must happen. The Supreme Court determination that said sex, which is equal to gender, means sexual orientation, meaning that people have a right to determine their gender at will each time according to what they feel, must now be reviewed. We are going to approach our Supreme Court again and remind the Supreme Court that the hold the Democrats had on you to use you as an organ of government in Kenya to impose on the people of Kenya homosexuality has been unchained, and to demand that determination be reversed. So I'm going back to court to seek review. Number two, I now want to request the leadership of Parliament, led by my Speaker, the Right Honorable Dr. Moses Masika Wetang'ula, and the administrative system of Parliament to now allow me to proceed with the Family Protection Bill, which had been drafted by this Parliament, to completion. In terms of our return to court, when I speak as I'm doing, I've left my legal team already drafting. Just want to tell the world that when regimes change, they come with new principles and ideals. So I'm preparing the papers, and my estimation is that latest by the end of next week, we should be back to the court. Tũisonga na mbee, mũnini wa mũnene wa athũkũmi silikalĩnĩ nene Eliud Owalo nĩwakũlya maovisa mũveanĩ wa KWS meyove kavyũkũlĩ kwĩkĩĩthya kaũ katĩ wa ene nthĩ na nyamũ nĩwathela. Ĩngĩ nĩwakũlya methĩwe maivundĩsya ene nthĩ ũndũ wa kwĩsiana na nyamũ sya kĩthekanĩ vamwe na kũĩkĩĩthya ve na mawĩthyũlũlũko maĩlu na nyamũ syonthe. Nĩwamakũlya o ĩngĩ maĩkĩĩthye kũndũ kũla kũseũvĩtw'e kwa kũsũvĩa nyamũ ii nĩkwekala kũte kũlikĩlĩĩlwa nĩ andũ. In line with your core mandate, you did commit to enhance response to human-wildlife conflict, to mitigate human-wildlife conflict, enhance response to wildlife and visitor security threats, undertake conservation education awareness, develop and maintain the Kenya Signature Parks initiatives, develop and maintain adventure, wilderness and edutainment initiatives, and then develop marine park initiatives and enhance climate change resilience for wildlife and rehabilitate housing units, as well as develop the protected area management plans, among others. In all those interventions, there were very, very clear expected outputs by way of deliverables. There were very clear performance indicators and there were also targets which were to be met within the activity period. Our role at this point in time, therefore, is to assess or evaluate whether or not the performance indicators were realized and whether or not the targets were met. And we need to look at this objectively because it is the only mechanism we have at our disposal to ensure that the organization is on track in line with its mandate. Nĩ saa 8:05, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ na mũvea kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa na nguthu yonthe ĩla yakwatĩanĩa kũĩkĩĩthya kana vilingi wa maũvoo nĩwooka kwaku na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Nĩ na mũvea kwaku mũsyaĩĩsya mwendwa nĩkwĩthĩwa watambany'a naitũ, na neethĩwa nake Teresia Mwende. Ĩndĩ kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.